Kumno para tanginya shet no da uni Nutrela Masala. Ngala shim uni Nutrela barit ru bahe ru pila ban shim tang barit ne tang bahe. Nga pare nga shi subtanat tang uni barit hi tingala khle lang hi kumne ngala ber kamlu khandian ngala depedem untuk khatsan 4 minit hadu bakandala jam adem nang tangala khamlu to ka sa side biang pade da ka peja kani ngal ashin rai samken berkamlu kadhairu nga ailang steng pela tengi de ban khle bha milai bha had bakanda ngam bha tu ki masala da primary need kumni am kapes bahate dang yeshan kani pade ude ginger garlic paste mo nga shama hem tu padem uni si phang kadba kadang marinate katu nginya shet no shwa dasim ka umpniang khandian uni ude dalchini bat ustar uni ro ustar da fimdan rum lele nga ailang bat uni ilachi ulong lai sautali kumto da kalasma ubi isa ai uni urinsun depan shu odd him de tu ginger garlic paste mo hangni porbang yeshan but us ingru rinsun ing nga aim to us ing tang steng inch rinsun nyo pra smbob to shishamait nuni piat pade ude bahe uwe sedi hadu bakanda la kelarong kini ki masala uni uba nakmat ude Kashmiri red chili powder but ocean rai uni dhania masala ar samaj mo somrit khindian but kane kadeka chicken masala na meat masala kanur da pidan em ai nambar nga ai nga pen batai kumtu kidon ki perlo ki paong hana dipen batai bha masala bam suthu takadaw nga batai iwe ngala ai tu ki masala da adem nang ta pade nga ai ru khindiat bakanum ing ka masala hakani ka por em pidi ban pinrit ya ka ding uni par ude uso sab artli bahe bangala de grind mo saber mulu khindiat pet em nga ber mulu khindiat namar bali por bangia marinate ru ngila de ber mulu how to Nutrela tesa antadhi dala i uso saw sethep utu Nutrela bangila dep marinate shwa saking bhaha do bakanda rung bhatuki masala kani ko bang la dep marinate ru nga klampin wes re katu ru nga the ha katu ka kyu nga sa the ngai sa khandiat ru bakan sho bhatuki masala bangila de ber mo de satap siphang sai persang mo perlok banshan sabatai kumno kabang ne em kani kala long uni pade ude dhania uding ru nga ai tu uding belung dhania pinda ai lang tu uding dhania em singam bah nga ai lang usla dhania beruding dhania kani kala long Kublai shibun bapilai pe ikani ka video. Sngobha like, subscribe, and share.